Olá, maluk telespetadores Televizaun GMN ne'ebé namkari iha Timor laran tomak no mós iha rai-liur, fila fali mai ho ha'u, Nívia Seran, iha programa Conversando sobre Saúde, Konversando ba Moris Saudavel. Di'ak belun sira, iha edisaun ohin loron, ita sei dada lia ba iha asuntu ne'ebé mak importante tebes no sai hanesan problema iha ita-nia nasaun. Problema refere ne'ebé maka hamosu ona Timor-Leste ba iha númeru primeiru iha dadus anteriór ba iha kazu fumadór ne'ebé mak aas liu iha Sudeste Aziátiku. Di'ak maluk sira, ohin loron ita sei dada lia kona-ba tabaku. Iha estúdiu, ita iha ona doutór ne'ebé mak dedika nia an tomak ba iha programa tabaku nian iha Ministériu Saúde, Doutór Helder Juvenal, ne'ebé mak ohin loron sei fahe informasaun kona-ba tabaku ba ita hotu atu ita bele iha komprensaun ne'ebé mak di'ak relasiona ho tabaku. Di'ak, Doutór Helder, ita-boot di'ak ka lae, benvindu ba iha estúdiu. Ha'u di'ak, obrigadu ba konvite, obrigadu ba doutora Nívia. Ne'ebé bele mai fahe informasaun importante sobre kona-ba tabaku nian. Di'ak belun sira, espera informasaun ohin loron bele loke ita-boot sira-nia hanoin, karik ita sei buka dalan hamutuk atu bele hadi'a problema balu ne'ebé maka kauza husi tabaku. Di'ak Doutór Helder, atu habadak tempu ita diretamente ba ita-nia konversa ohin loron nian. Tuir doutór, karik doutór bele klarifika ba iha komunidade no públiku, oinsá fuma bele prejudika ba saúde, sin. Antes ha'u atu resposta ba perguntas, ha'u hakarak fahe hela informasaun uitoan kona-ba liga liu ho ita-nia estatístika ka prevalénsia uza tabaku iha Timor-Leste. Peskiza 2014 hatudu katak Timor-Leste maka númeru 1. Husi 50% adultu ne'ebé fuma, mane mak fuma aas liu, 70% ba mane, 30% ba feto, ne'ebé idade adultu. Agora, iha fali peskiza seluk ami bolu dehan Global Youth Tobacco Survey, ne'ebé ita halo iha eskola sira, 2019 a 2020, labarik adolexente ne'ebé idade husi 12 to'o 15, 30,9% maka, 30,9% maka fuma. Ne'e mane mak fuma aas liu. Mane mak fuma. I ita mós iha ita estatístika, ita hanaran buat rua, ida mak fumadór pasivu, ho ida fumadór ativu. Ativu, sin. Agora, fumadór pasivu sira ne'ebé kona sigarru suar, bolu dehan second hand smoke. Ne'e ita númeru 1 nafatin, ita iha porsentu 69%. Ai, aas loos, ne'ebé idade 14 to'o 49 anos. 49. Ne'e signifika katak ne'e dadus sira ke aas, ne'e ita agora daudaun, ita halo fila fali peskiza, NCD STEP Survey, ita halo iha tinan ida-ne'e, parese ke fulan Maiu, Juni, ita bele rona nia rezultadu fila fali. Ita agora iha ne'ebé, fumadór sa'e ka tun, buat sira-ne'e hotu. Agora, ita ko'alia ba impaktu saúde, tabaku ba saúde, ita hotu hatene, ha'u hanoin ne'e ema hotu hatene katak sigarru ne'e nia kompozisaun husi substánsia tóksiku lubuk ida iha ne'ebá. Orsida ita sei to'o iha ne'ebá, mas atu dehan katak husi substánsia sira-ne'e maka afeta ba ita-nia saúde. Maibé atu dehan de'it katak agora daudaun, la'ós afeta de'it ba saúde. Afeta ba ekonomia. Afeta ba ita-nia ambientál. Ida-ne'e problema boot. Dala ruma ita hanoin de'it saúde, saúde de'it, mas ita la hatene ita-nia ekonomia uma laran. Por ezemplu, gastu sira ne'ebé ita halo sosa sigarru, ne'e impaktu boot ida. Sosa modo. É verdade. Sosa mantolun, sosa susubeen ba labarik sira, para labarik sira bele bá eskola, buat sira-ne'e hotu. Ida tan maka ita impaktu ambiente. Ne'e ambiente ne'e, ha'u fó ezemplu de'it, ita soe sigarru rohan sira. Ai, loos duni. Entaun, ita-nia rikusoin sira iha tasi de'it tenke sofre tanba udan mai lori sigarru rohan sira bá iha tasi, ikan sira-ne'e tenke konsumu venenu sira ne'ebé iha sigarru. Tanba ida-ne'e maka problema. Ha'u hanoin, se ita ko'alia ba impaktu ba saúde, iha substánsia atu dehan husi 7000 substánsia, 69 substánsia ne'ebé potensiál tebes afeta ba iha kazu kankru. Liuliu kankru pulmaun ho kankru kakorok. Kakorok, sin. Agora, daudaun ne'e ita-boot sira bele haree katak daudaun ne'e Ministériu da Saúde iha programa Diresaun Kontrolu Doensas. Ita oferese, liuliu kompañia sira mai, ita tenke oferese kritériu sira bazeia ba ita-nia dekretu-lei. Iha artigu 9 hatete katak estandarizasaun ida-ne'e mak ita-boot sira tenke uza. Perigu tebetebes buat tolu. Ida maka alkatraun ka tar, ida monóksidu de karbonu, ho ida seluk mak nikotina. Nikotina ne'e mak problema boot. Ida-ne'e mak ita oferese para sira bele uza ba sira-nia sigarru sira. Daudaun ne'e, mas Infelizmente, sigarru ilísitu ka, ou sigarru ilegál sira mós sirkula barak iha Timor-Leste. Kuaze tipu besik 12 tipu sigarru ilegál ne'ebé sirkula i la liu husi standardizasaun. Ida-ne'e mak perigu liu ba, liuliu ba adolexente sira. Oke, di'ak maun doutór, interesante loos. Karik iha ne'e ha'u hakarak, ha'u kuriozu uitoan, ha'u hakarak doutór atu klarifika mais ou menus kompozisaun saida de'it mak iha sigarru atu nune'e karik ita bele halo ta'uk sira ne'ebé mak agora daudaun fuma sigarru. Hanesan ohin ha'u dehan, ita bazeia ba rekomendasaun OMS nian, ita iha 7000 venenu ka sustánsia ne'ebé tau iha sigarru. Husi 69 sustánsia sira-ne'e, ne'e potensiál liu ba iha provoka kazu kankru. Agora, daudaun ne'e ita regula hela, ita regula ida-ne'e, tanba durante ne'e sustánsia haat ne'ebé agora tau iha kompañia sira, maibé durante ne'e ita só hetan de'it sertifikadu husi laboratóriu mai ne'ebé sira hatama sigarru. Ita seidauk iha laboratóriu rasik. Maibé ha'u fiar katak ita iha komitmentu tenke iha laboratóriu para teste ba sasán sira-ne'e. Agora, ha'u esplika ida importante ida tar. Tar. Tar ka bolu alkatraun. Barak liu ka, ha'u hanoin ne'e alkatraun. Alkatraun ou tar. Tar, oke. I barak liu, ha'u hanoin ne'e utente fumadór sira hatene. Biasa fuma sira haree, por ezemplu, nehan halo ita-nia nehan kinur, halo nia kór ne'e coklat. Ida-ne'e mak tuur barak liu iha ita-nia pulmaun, ka ita-nia ate-book. Ho ida-ne'e maka barak liu provoka kazu kankru, i nia bele provoka ami bolu ne'e COPD, pulmaun krónika. Dala ruma ita-nia adultu sira dala ruma mai ho me'ar ne'ebé araska, dala ruma araska, buat sira-ne'e hotu, tanba ida maka kontribui husi venenu ida ohin ha'u dehan ne'e. Ida seluk mak monóksidu de karbono. Monóksidu de karbono ne'e, iha estudu kualitativu barak hatete katak kazu barak ne'ebé atakasaun fuan, liuliu iha coronary heart disease. Barak liu ne'e kontribui husi ida ohin ne'e. Ida monóksidu de karbono. Ne'ebé barak liu ne'e nia afeta ba ita-nia sirkulasaun raan. Se nia afeta ba sirkulasaun raan, nia empata ho oksijéniu ne'ebé atu lori husi ita-nia fuan ba órgaun sira seluk. Entaun obriga ita-nia fuan tenke bomba maka'as. Bomba maka'as. Se ita-nia fuan bomba maka'as, konsekuénsia problema iha fuan. Problema iha fuan, entaun nia bele provoka atakasaun fuan, bele provoka mós stroke. Ida perigu tebetebes daudaun agora ita ko'alia ne'e mak kona-ba nikotina. Agora, nikotina ne'e, nia hanesan sustánsia estimuladór ida. Ne'ebé kompañia sira tau iha sigarru, nia razaun mak ida-ne'e, tanba nikotina servisu iha ita-nia kakutak. Liuliu ita bolu hormona importante ida, bolu hormona dopamina. Dopamina. Hormona ida-ne'e maka nia atu afeta ba hormonas ne'e. Entaun halo hormonas ida-ne'e, hormonas ida dopamina, iha portugés ema bolu dehan hormona de felicidade. Hormona de felicidade. Hormona de felicidade. Iya, iha inglés ema happy hormone. Happy hormone. Hormona ida-ne'e biasa halo sensação de prazer, motivasaun, percaya diri, buat sira-ne'e. Entaun, nikotina ne'e maka afeta tiha ida-ne'e. Entaun, hakarak ka lakohi ita, ema ne'e utente ne'e tenke depende hela de'it ba sigarru. Tanba ne'e mak, doutór. Ne'e aditivu. Entaun nia labele husik sigarru. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin, ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia ba públiku katak ema dehan sigarru ne'e la di'ak, sigarru ne'e memang la di'ak, tanba venenu buat sira-ne'e. Buat barbarak. Maibé utente sira sempre iha razaun funan-funan, sarin-sarin, atu defende saida mak ita ko'alia kona-ba impaktu sigarru ne'e ba saúde. Sin. Ai, interesante tebes, doutór. Espera sira ne'ebé mak fumadór agora daudaun iha hela televizaun oin, bele rona informasaun sira-ne'e. Ha'u fiar, ha'u fiar. Atu bele. Dala ruma sira fuma tanba karik sira la hatene kompozisaun husi sigarru, entaun sira fuma nafatin, la hatene katak sira fuma prejudika hela ba sira-nia saúde. Sin, doutór. Hanesan ohin doutór dehan, impaktu negativu barak tebes ne'ebé mak mai husi sigarru, sigarru bele halo moras oin-hira hanesan ohin doutór mensiona, problema obstrutivu pulmaun ne'ebé mak króniku, atakasaun fuan, stroke, kankru, karik maluk sira ne'ebé mak fuma, bele rona didi'ak sigarru prejudika tebes ita-boot sira-nia saúde, atu bele hamenus ou redús di'ak liu hapara, atu nune'e bele, saida, promove fila fali saúde di'ak. Di'ak doutór. Hanesan ohin doutór dehan tiha ona katak iha kompozisaun ida iha sigarru ne'ebé maka halo ema addiction, eh? Adiktivu ka? Adiktivu. Dependénsia. Bahasa dehan ketagihan, ou dependénsia. Karik doutór bele esplika klaru took, karik ida-ne'e mak halo ema difisil para fuma, doutór? Di'ak. Tanba ne'e maka kompañia sira matenek. Sin. Sira ida-ne'e mak sira gosta atu tau iha sasán, nilai jual. Iha sigarru. Entaun halo ema adiktivu hela de'it, hanesan ohin ha'u esplika, tanba ema adiktivu ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, liuliu iha substánsia tóksiku ida, ohin ha'u dehan, ou zat ida ne'ebé importante, sira tau iha ne'ebá ne'e mak nikotina ne'e. Oke. Entaun nikotina ne'e nia servisu halo liuliu iha ita-nia kakutak, nia servisu, nia afeta liu iha hormóniu ida ohin ha'u dehan ne'e. Entaun halo ema, nia labele husik sigarru. Nia sente nia hanesan, iha utente barak, ita iha dadus, ne'ebé utente barak ba liuliu ita iha dadus kona-ba utente para fuma, ita iha 1200 Dili, 1200 Dili ne'ebé ba fasilidade servisu para fuma. Sira ba, iha ne'ebá, husi 1200, iha 1000 maka agora para ona fuma. Agora iha 1000 para, 1000 ne'ebé para fuma. I buat ida para fuma la'ós fasil. Ita la'ós dehan la'ós fasil, maibé signifika katak ita iha dadus ne'e ema ne'ebé iha vontade tomak atu para fuma. Agora, nia sira labele husik tanba servisu nikotina ne'e iha ne'ebá ona. Se nia para, nia para, entaun dala ruma halo sira bele hetan fali sintoma sira seluk. Sintoma sira seluk. Sintoma sira seluk, por ezemplu, hanesan laran-beik, stress, dala ruma barak bele ko'a sira-nia hanesan liman, tanba nikotina ne'e domina ka ou estraga tiha ona ita-nia hormona importante. Entaun halo sira labele husik sigarru. Tanba ne'e maka ita iha rejime, lei rejime kontrolu tabaku, ita oinsá atu liuliu durante ne'e ita servisu hamutuk ho liñas ministériu sira atu kontrola liu sigarru ilegál sira tanba sigarru ilegál sira ita haree katak nikotina, nia valór nikotina ne'e aas tebetebes. Aas tebetebes. Por ezemplu, labarik sira ne'ebé seidauk konsumu, seidauk uza tabaku. Sira kuandu uza dala ida, sira bele adiktivu kedas, ou sira bele hakarak atu uza. Tanba ida-ne'e mak halo sira atu husik sigarru ne'e difisil. Oke, di'ak doutór. Dala barak ita rona iha komunidade sira, sira iha statement ida dehan katak fuma mós moras, la fuma mós moras. Oinsá doutór nia haree kona-ba? Oke, di'ak. Ha'u hanoin, ne'e la'ós iha Timor de'it, ita-nia komunidade Timor de'it, iha nasaun viziñu sira, iha mundu tomak, razaun, ami bolu dehan autodefeza ida ne'ebé ema fumadór, utente fumadór sira uza. La'ós ida-ne'e de'it, balu sei dehan, barak loos, balu dehan, sira saúde fuma, nusá ami labele fuma. Balu sei dehan tan, hanesan ne'e, fuma ne'e ita-boot nia osan ka, ha'u-nia osan. Balu hanesan ohin doutora dehan. Sin, autodefeza maka'as. Autodefeza maka'as. Maibé ha'u hanoin ita pesoál saúde ne'e, ita iha skill, ita iha vontade tomak, oinsá atu harahun autodefeza sira-ne'e. Ema dehan step by step. Pasu ba pasu, tanba ha'u atu dehan de'it, dadus ohin ha'u dehan 1000 resin ne'e, ne'ebé utente para fuma, sira barak mós ko'alia hotu liafuan ne'e iha laran. I ikus mai sira para duni sigarru. Tanba ne'e maka ami fiar katak iha dadus ba maluk sira, ba utente sira, ida-ne'e ami, ba ami pesoál saúde, ami fuan boot nafatin, ita labele optimista, pesimista nafatin, ita mak hatene liu, pesoál saúde sira mak hatene liu, oinsá atu konvensa, oinsá atu ko'alia ho sira, estratéjia skill ida pesoál saúde sira, para atu harahun tiha liafuan ka, ou harahun tiha palavra sira ohin, doutora. Sin, oke. Di'ak doutór, mais ou menus, agora daudaun, doutór, hanesan ema ne'ebé maka tun diretamente haree problema tabaku nian iha ita-nia nasaun. Mais ou menus, agora daudaun, saida maka Ministériu Saúde halo em termos de kontrola tabaku iha ita-nia nasaun? Oke, di'ak. Ne'e perguntas kapás loos. Ha'u primeiru ha'u hakarak dehan, buat ida asuntu tabaku, ne'e ida maka asuntu saúde públiku. Ne'e Ministériu Saúde, maibé la'ós Ministériu Saúde mesak de'it. Ida-ne'e papél partes relevantes sira hotu. Ya, multisektoriál. Tanba ne'e maka multisectoral intervention. Bolu dehan ida-ne'e intervensaun multisektoriál nian. Ha'u fó ezemplu de'it, ita husi dala tanba ita iha lei rejime kontrolu tabaku, ne'ebé fó dalan ba ita oinsá atu servisu hamutuk ho partes relevantes sira seluk. Ita ko'alia ba intervensaun iha área saúde nian, ida-ne'e papél saúde nian. Agora, intervensaun ba iha kontrolu sigarru ilegál sira ne'ebé tama, tanba ohin ita dehan katak ne'e, sira tau venenu lubuk barak iha ne'ebá, entaun tenke kontrolu. Ne'e intervensaun ida-ne'e, het ita durante ne'e koopera ho parte APAESA, parte polísia, alfándega, buat sira-ne'e hotu. Agora, ita ko'alia ba kontrolu, ya, nasaun barak, ita uza buat meius kapás, mekanizmu di'ak ida, por ezemplu, ita hasa'e presu sigarru. Agora ita hasa'e presu sigarru, maibé ne'e ita servisu hamutuk ho parte finansas, parte ita-nia autoridade aas sira, por ezemplu, ita-nia nai deputadu sira, para oinsá atu halo intervensaun, para bele hasa'e presu sigarru, tanba ita-nia ki'ikoan sira labele sosa. Sin, doutór, kuandu presu ki'ik liu, ema hotu-hotu bele sosa. Por ezemplu, nia lori kuartu de'it, nia bele sosa loron rua nia fuma ona. Entaun, ne'e maka intervensaun Ministériu Saúde la'ós mesak de'it, Papél stakeholder ka, ou papél ministériu relevante hotu-hotu, ita kontribui para oinsá ita bele kontrola, bele redús ita-nia prevalénsia uza sigarru iha Timor-Leste. Sin. Ha'u sente sigarru agora ladún karun karik, doutór. Labarik ki'ikoan-ki'ikoan sira mós bá antre kios osan nafatin sigarru, quer dizer que se karik bele hasai. Oke. Di'ak, iha tinan hirak liubá, ita konsege hasai. Ita iha parla, ita konsege ita hasai ita-nia presu sigarru, tanba iha, ita sa'e ba 100 dólar per kilo. 100 dólar. Maibé, infelizmente, tun fila fali ba 50 dólar. Maibé, ida-ne'e, ita still fighting. Ita fight nafatin para atu hasai presu, ita hasai presu para oinsá iha merkadu ka, iha bele bá iha ne'ebá, labarik sira labele. Oke. Dala ruma sira bá iha loja ruma sira sei tetu. Hola hahán ka, hola sigarru? Hola sigarru, hola hahán. Hola susubeen ka, hola sigarru. Entaun, ida-ne'e mak sala sira hanesan. Ai, loos duni, doutór, klaru tebes. Di'ak, doutór, interesante tebes kuandu ita ko'alia kona-ba sigarru. Ya. Karik hanesan ohin doutór dehan, iha númeru barak ne'ebé mak agora daudaun sira konsege para fuma. Karik doutór bele mensiona took vantajen ou karik doutór bele esplika took, klarifika took ba públiku, públiku sira mós karik kuriozu hakarak hatene vantajen de depois de sira para fuma. Verdade. Sin. Ne'e interesante loos tanba ha'u hakarak dehan de'it iha vantajen buat lubuk boot ida. Maibé ha'u sita de'it buat importante balu iha ne'ebá. Husi vantajen para fuma, benefísiu husi para fuma, buat ne'e ha'u dehan, kuandu ita para fuma, benefísiu primeiru mai ita-nia saúde, liuliu atu hadi'a fila fali ita-nia kolesterol di'ak, nune'e bele evita ita labele hetan atakasaun fuan sira. Oke. Segundu, hadi'a fila fali iha bahasa karik bolu dehan saluran pernapasan. Saluran pernapasan. Tanba ohin bazeia ba venenu ida ohin ha'u dehan ne'e, nia tuur iha ne'ebá, entaun nia hanesan. Entaun, hadi'a fila fali saluran pernapasan, nune'e ita kuandu halo ezersísiu fíziku karik, ita sente dada iis ne'e kapás, me'ar demais bele redús ona, buat sira-ne'e. Sin, hadi'a fila fali pulmaun. Oke. Oke. Ida seluk maka ita-nia kesehatan kulit, ka saúde kulit. Oh, saúde kulit, maksudnya. Entaun, ne'e importante hadi'a fila fali tanba bainhira ita fuma, ita kona hela sigarru nia suar, tantu ita-nia oin buat sira-ne'e, sin, ita bele hadi'a fila fali. Ida hadi'a ita-nia imunidade. Hadi'a ita-nia imunidade. Hadi'a ita-nia imunidade, oinsá ita bele hadi'a ita-nia imunidade para ita bele proteje ka, ita bele defeza fila fali ho moras kontajiozu sira seluk. Sin. Ida importante tebetebes, ita bele liuliu ba ita-nia ema ne'ebé ita hadomi, por ezemplu, ita-nia oan, sin, ita-nia inan-aman sira iha uma. Sin. Liuliu ita-nia oan sira tanba iha fasilidade sira, ita-boot sira haree katak mai konsulta ne'e barak labarik sira balak ho infesaun respiratóriu, sin, me'ar, asma, buat sira-ne'e hotu. Entaun, tanba ne'e barak liu ne'e kontaktu ho sigarru suar. Hanesan ohin ha'u dehan sira ne'e second hand smoke. Iya. Sira-ne'e kona sigarru suar. Agora sira kona, entaun ita bele redús fila fali ida-ne'e, entaun ita-nia oan sira bele sehat, bele kontente, bele saúde di'ak fila fali. Sin. Ida liuliu ba inan-aman sira ne'ebé ita hela hamutuk, tanba sira barak ne'e balu ho problema asma, balu problema ho pulmaun krónika, balu ho problema atakasaun fuan. Sira-ne'e presiza ambiente ida ne'ebé livre husi sigarru. Iya. Sira kuandu problema ona, ita ema ne'e utente ne'e fuma tan iha ne'ebá. Entaun, ita halo tratamentu la di'ak, la di'ak hela de'it, tanba nia kona hela de'it sigarru suar. Kona hela de'it sigarru suar. Entaun, ida-ne'e hanesan. Ya. Importante liu maka ne'e, kuandu ita benefísiu para fuma, maka ita hadi'a ekonomia uma laran. La'ós ekonomia uma laran de'it, mas hadi'a mós atu redús ita-nia orsamentu gastus ba rai-li'ur. Ya. Dadus hatete, ita iha dadus nasionál, ita kazu moras krónika, liuliu hipertensaun ho diabetes, Sin. Hipertensaun agora sa'e maka'as tan de'it. Sa'e maka'as. Iha ospitál mós dadus sa'e maka'as tan de'it. Sin. I husi dadus sira-ne'e ema barak maka fuma. Oh. Agora tanba ida-ne'e ita bele hadi'a ita-nia ekonomia uma laran. Se, por ezemplu, ha'u fó ezemplu simples de'it. Iha uma laran ida, bapa keluarga ida manán, por ezemplu, 125 ka 150 per bulan. Nia iha ona halo kalkulasaun ona. Oh, ha'u bele sosa susubeen, ha'u bele tanba nia la sosa ona sigarru, nia tenke alihkan ba buat Osan sira-ne'e. Aloka ba iha buat ne'ebé mak mais benefisiozu, kompara ho hola sigarru ne'ebé mak prejudika saúde. I ita mós redús ona orsamentu Estadu ne'ebé gasta, ita refere pasiente ba rai-li'ur, liuliu atakasaun fuan ho buat sira-ne'e hotu. Iya. Tinan-tinan Estadu tenke hasai to'o 7, 8 miliar dolar, entaun ita bele redús ona. Ida tan importante ida, ita bele kuidadu nia ita-nia ambiente. Oh. Proteje nia ambiente, sigarru rohan sira-ne'e labele hanesan ona, ita-nia ikan sira, ita-nia animál sira iha tasi bele moris kontente. La'ós sigarru de'it, mas inklui mós sampah-sampah sira-ne'e ba, lixu sira-ne'e ba, hamutuk ho sigarru, estraga ita-nia rikusoin sira iha tasi. Sampah sai hanesan problema boot. É verdade, é verdade. Di mana-mana ada sampah, espera ita bele hadi'a situasaun sira-ne'e iha ita-nia nasaun. Oke, di'ak, doutór. Ohin ita halai ba iha papél Ministériu Saúde nian. Oke. Agora ita halai took ba maun doutór, karik maun doutór bele enkoraja fali papél inan-aman nian relasiona ho asuntu tabaku nian. Oke, ha'u hanoin, durante ne'e servisu hamutuk Ministériu Saúde papél relevante sira, ministériu relevante sira kona-ba intervensaun tabaku, kontrolu tabaku iha Timor-Leste. Ha'u hakarak enkoraja inan-aman sira. Liuliu inan-aman sira, tanba atu dehan de'it dadus hatudu, tanba ita ohin ha'u dehan dadus survey ida ita halo iha 2019, 2020, kona-ba Global Liu Tabaku Survey. Ba idade adolexente sira. Ida-ne'e papél inan-aman sira tenke kontribui ba ida-ne'e. Fó osan karik, fó osan karik, tenke ko'alia klaru, atu hola saida. Hetan sira karik, tenke ko'alia ba sira, sigarru ne'e la di'ak, sigarru ne'e la di'ak ba saúde. Ita tenke prepara ó-nia an ba futuru. Tanba nasaun ida-ne'e presiza ó. Ó prepara ó-nia an, saúde di'ak, para aban-bainrua ó bele sai ministru, ó bele sai deputadu, ó bele sai diretór, buat sira-ne'e hotu. Se lae aban-bainrua ó sai, buat sira, ó moras tiha, sé mak atu kontribui ba estadu, ba rai ida-ne'e. Ne'ebé ha'u-nia papél inan-aman sira tenke tegaskan timoroan nia oan sira. Fó karik osan mós tenke haree, fó tan ba hola saida, labele hola sigarru, buat sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin mai ita servisu hamutuk, ida-ne'e mak ita bele redús ona uzu sigarru. Sin, tanba karik doutór, karik la sala, iha semana balun liubá virál iha média sosiál, labarik minoridade tebetebes karik foin 19 anos, ne'ebé mak ita deteta fuma iha média sosiál, ne'ebé mak virál tebetebes. Dala ruma menus kontrola husi parte inan-aman nian. Dala ruma inan-aman fó osan bukae ba, nia fó osan hanesan jajan, uang jajan, uang jajan atu ba. Osan bolsu ba oan sira, dala ruma sira la kontrola oan sira-ne'e bá atu hola saida. Dala ruma sira hola buat ne'ebé maka bele prejudika ba sira, dala ruma menus kontrola husi parte inan-aman sira. Interesante tebes, doutór. Di'ak maluk telespetadór sira, interesante tebes, ohin loron ita dada lia ho maun doutór Helder Juvenal, ba iha asuntu tabaku nian, ita sei hasoru malu fali iha minutu tuirmai. Di'ak maluk telespetadores, fila fali mai ho ami iha programa Conversando sobre Saúde, konversando ba iha moris saudavel. Ita fila fali mai ita-nia dada lia ho ita-nia maun doutór Helder Juvenal, ne'ebé mak ohin loron fó sai informasaun interesante tebes relasiona ho tabaku. Di'ak maun doutór, ita kontinua fila fali hanesan ohin maun doutór esplika barak kona-ba utentes ne'ebé mak fuma, prejudika ba sira-nia saúde, ekonomia. Agora maun doutór, iha perguntas ida tan ba sira ne'ebé mak hanesan ohin maun doutór dehan second hand smoker ou sira ne'ebé mak fumadór pasivu. Oinsá ho sira-nia prosesu afetasaun saúde ba iha sira ne'ebé mak fumadór pasivu? Antes ha'u atu bá ne'ebá, ha'u atu dehan de'it, tinan-tinan ita sempre selebra loron mundiál la fuma. Oke. Jadi, World No Tobacco Day. Tinan ida-ne'e ami fokus iha tema ba oinsá atu proteje ki'ikoan sira, proteje ki'ikoan ba iha industry interference, ba iha kompañia sira. Tanba ita haree agora média, ema hotu-hotu posting kona-ba sigarru, entaun dehan ida-ne'e, entaun ne'e atrai tebes ita-nia labarik adolexente oan sira bele asesu fasil i sira bele koko. Oke. Agora, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, fumadór pasivu, nia risku ne'e boot la halimar. Risku boot la halimar. Primeiru, sira ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan kona sigarru suar, liuliu, primeiru ko'alia kona-ba sira ne'ebé comorbidities, sira ne'ebé iha doensas króniku. Por ezemplu, ita hela hamutuk iha uma ida, sira iha moras pulmaun króniku ruma ka, ou asma ruma. Ida-ne'e kontribui tebes atu halo tratamentu di'ak, depois sira bele sente la nyaman durante sira-nia vida tomak ba iha nasaun. Ida maka sira ne'ebé ho problema atakusaun fuan. Depois sira fila ba uma, halo tratamentu, fila ba uma. Entaun sira labele moris iha ambiente ne'ebé saudavel tanba sira kona hela de'it sigarru suar. Família ne'ebé mak fuma. Sira-nia fuan ne'e presiza anin ne'ebé fresku, buat sira-ne'e, entaun sigarru suar kona, entaun kontribui halo piór liután ho nasaun. Oke. Ida tan ba inan isin-rua sira. Oke. Iha estudu foin lalais, estudu lubuk ida ne'ebé halo katak inan isin-rua sira ne'ebé kona sigarru suar ho tempu kleur, bele provoka ami, ita bolu dehan embarasu ektópika, ou luar, Oh, luar kandungan. Luar kandungan. Ne'e bele provoka, oke, i kazu ida husi kona sigarru suar. Sin. Ida tan maka labarik bebé sira moris mai bele pezu la normál. Oke. Bele raan fakar, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e risku. Ida tan ikus liu maka ba ita-nia oan ka, ita-nia oan sira ka labarik sira ne'ebé ita hatene katak idade avansadu sira ho labarik sira-nia imunidade ne'ebé sei menus tebes. Frájil loos. Frájil loos. Entaun, ida-ne'e ne'e kontribui tebes ba labarik sira, entaun ita halo tratamentu mai tenke repete hili fali ho de'it ius-been, fani, me'ar, buat sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin ida-ne'e fumadór hanesan ohin dehan risku boot ida ba ida-ne'e. Oke. Quer dizer que ida ne'ebé maka fuma, primeiru nia prejudika tiha ona nia an. É verdade. Segundu, nia prejudika tan ema seluk ne'ebé maka hela iha ninia hela iha arredór, ou hela hamutuk ho nia. Hela hamutuk ho nia. Oke, ne'ebé ba sira ne'ebé mak fumadór, ita-boot sira feen iha uma ne'ebé mak isin-rua karik, tenke tau neon ho laran ba, ita-boot bele fuma dook husi nia ou di'ak liu hapara fuma, atu nune'e labele prejudika, hanesan ohin maun doutór esplika katak fumadór, impaktu negativu boot tebes ba iha isin-rua no labarik ki'ikoan ne'ebé maka foin moris, no ba iha ema adultu sira ne'ebé maka, ita bele dehan terseira idade sira ne'ebé mak iha imunidade frájil. É verdade. Sira hela hamutuk iha fatin, ita hela hamutuk iha uma. Di'ak maun doutór. Impaktu sigarru ne'e la di'ak tebetebes ou aat tebetebes ba ema nia saúde. Agora maun doutór bele, ita bele klarifika took ba iha públiku, tanba ohin hanesan ohin maun doutór dehan antes ona katak sigarru iha nikotina, iha droga. Quer dizer que atu para diretamente ladún kapás ba sira ne'ebé maka fumadór ona. Karik maun doutór bele fó took tips ou maneira ne'ebé maka di'ak no seguru liu ba sira ne'ebé maka fumadór, atu koko hapara fuma. Ya. Ne'e perguntas kapás loos, tips atu para fuma. Ya. Buat ida atu para fuma, hanesan ohin ha'u dehan la fasil. Klaru. Primeiru, iha buat rua. Ida tenke mosu buat ida bolu komitmentu. Komitmentu. Vontade atu para. Klaru. Se, por ezemplu, ha'u hasoru pesoál saúde, ha'u ko'alia atu para fuma, mas oke, oke. Mas ó bá kotuk, ó kontinua fuma, ne'e ita la iha komitmentu. Ita rua tenke akordu. Sin. Komitmentu, ka vontade ita-boot nian rasik para oinsá atu para. Agora para ne'e, tips atu uza para ne'e, por ezemplu, ita haruka ema para fuma ne'e, ita husu lai, mais ou menus loron ida ita-boot fuma masu hira? Oke. Masu ida, masu rua. Masu rua, masu ida ita 20 batang iha laran. Oke. Por ezemplu, masu rua 40 batang. Entaun ita tenke redús step by step nia batang ne'e. Se ha'u fuma ohin 20 batang, aban ha'u tenke redús ba 18 batang. Oke, redús tenke rua-rua, ohin ida. Depende ba mekanizmu ema utente ida atu halo redús ida-ne'e. Tanba ita lakohi atu dehan, oh, aban ó para, nia ohin ida, oh, ohin ha'u la fuma, ne'e bosok. Tanba se lae orsida, nia bá hamutuk fali sira seluk fuma, ema bolu rekaída fila fali. Sin. Ka kona fila fali sigarru suar, entaun nia fuma piór liu fali nia antes nia fuma. Iya. Tanba ida-ne'e maka tenke para step by step. Oke. Agora daudaun atu dehan ita iha sentru servisu para fuma. Oke. Daudaun ita hasoru hela problema tanba ita ai-moruk la iha, maibé ha'u fiar katak ami ekipa diskute ona oinsá ami ita hasoru, ko'alia ho ami-nia superiór sira para oinsá atu kontinua fila fali, atu haree fila fali servisu ida-ne'e para tanba ita-nia utente sira barak ne'ebé hakarak atu follow up. Oke. Ba follow up, ba husu fila fali ba narsá. Ne'e, ida-ne'e tips ne'ebé atu para fuma. Para fuma. Ita para langsung, hanesan ohin ha'u dehan, ita kuandu para kedas, entaun nia risku fali buat seluk, nia mosu fali sintoma sinais sira seluk. Oke. Bele mosu fali laran-beik, fuan tuku-tuku, halo bele nervozu, buat sira-ne'e hotu. Nikotina komesa halo servisu ona. Verdade. Tanba ne'e maka ida. Agora, ne'e ida primeiru. Agora segundu, ita ai-moruk ida ne'ebé troka nikotina. Ema dehan nicotine therapy replacement. Nia troka fila fali nikotina. Agora daudaun ita stock out, daudaun. Tanba durante ne'e hetan apoiu husi OMS. Sin. I maibé atu dehan katak programa daudaun ne'e diskute ona, ita tanba ita standard treatment guideline, ita tau ona, ita hein katak ita hotu-hotu, liuliu ita bele tempu besik, ita bele iha ona para oinsá atu kontribui, oinsá atu bele oferese ba ita-nia utente sira para fuma. Oke. Maibé, primeiru mak ida-ne'e, tenke komitmentu. Komitmentu. Vontade itu menentukan semuanya. Kalau ó la iha vontade, ita rua bá bosok malu, ó bá kotuk, ó fuma fila fali, bá fuma fila fali. Oke. Mais ou menus sira ne'ebé maka planu hapara fuma, karik ba iha futuru ninian, karik Ministériu Saúde iha ona fasilidade, karik ita bele halo hanesan publikasaun para sira ne'ebé mak karik seidauk iha koñesimentu ba iha sentru hapara fuma. Yes. Karik sira balu seidauk rona informasaun relasiona ho sentru hapara fuma ninian. Oke. Karik sira bele, maun doutór bele esplika klaru hela ba para sira bele hatene. Ya, hanesan ohin ha'u dehan ita iha sentru Formosa, iha Dili, maibé atu dehan de'it katak ita daudaun ne'e, ami mós luta hela tanba ita-nia pesoál sira iha ne'ebá, pesoál kontratadu, entaun ita luta hela para oinsá atu narsá fila fali sira para sira bele servisu fila fali. Entaun sira ne'ebé bem treinado. ema ne'ebé ita bem informadu, para sira bele kontinua servisu fila fali. Ha'u hanoin ida-ne'e ami presiza, ami sei diskute para oinsá atu bele hasa'e fila fali sira iha servisu ida-ne'e. Agora, ita atu dehan ita iha liña ida, ema bolu dehan liña de kontaktu. Oke. Ne'ebé ita, antes ne'e ita tau iha sigarru nia kulit, ema sé mak hakarak para fuma nia bele kontaktu ba liña ne'e. Oke. I liña ne'e antes ita diskute hela, mas ha'u hanoin daudaun ne'e, ha'u hanoin atu haforsa fila fali liña ida-ne'e, para ema sé mak hakarak para fuma, nia la presiza atu to'o ona iha sentru ne'e. Sentru saúde. Nia hein de'it kontaktu ba liña ne'e, nia bele hetan ona informasaun. Oinsá atu para, ita-boot bele oferese hela, ou tulun hela ha'u para atu para ne'e ho modelu saida, tips saida, buat sira-ne'e hotu. Oke. Espera liña, liña, ami bolu dehan liña de kontaktu ba servisu hapara fuma. Oke. Karik ita bele, Quiet line, liña de atu para fuma ne'e. Sin. Karik ita bele fahe tomak ba iha komunidade, karik loron ruma. É verdade. Fahe tomak ba iha komunidade para iha liuhusi Facebook, tanba komunidade agora uza Facebook barak, ne'e para sira bele asesu, atu nune'e bele, karik sira ne'ebé mak iha komitmentu ona, hanesan ohin maun doutór dehan, sira bele iha dalan, sira bele hatene dalan oinsá sira bele buka fontes ne'ebé maka kredivel ba sira bele tuir atu sira bele hapara fuma. Hanesan ohin maun doutór dehan, katak iha Sentru Saúde Formosa, iha sentru iha ne'ebá bele hapara fuma, maibé agora daudaun seidauk iha Ita presiza atu ekipamentus balun. Ai-moruk buat ai-moruk balun, maibé ita hasa'e. Oke. Di'ak, interesante tebes ba iha dada lia ohin loron nian. Espera husi dada lia ohin loron nian bele loke hanoin, bele halo sira ne'ebé maka hakarak fila fali, hakarak reject sigarru, hakarak hapara sigarru, i ho komitmentu, bele hapara sigarru neineik-neineik, tanba hanesan ohin maun doutór esplika katak sigarru iha kompozisaun ne'ebé maka barak tebetebes, mil e tal kompozisaun ne'ebé maka barak tebetebes, bele fó impaktu ba saúde ne'ebé maka la di'ak, ba iha tempu badak no mós tempu naruk, ba ita-nia an rasik ida fuma ne'e mós ba ita ema ne'ebé mak akompaña ita, tanba ida-ne'e, sigarru ne'e, konkluzaun katak sigarru ne'e la di'ak. La di'ak, la di'ak. I impaktu duni ba saúde, la'ós saúde de'it, mas ba ekonomia uma laran, ba ita-nia ambiente, buat sira. Ya. Di'ak, karik maun doutór bele, hanesan ema ne'ebé maka dedika an ba iha kontrola tabaku nian, karik maun doutór bele fó took mensajen ba sira ne'ebé maka fumadór ou ba labarik joven sira atu labele fuma, karik maun doutór bele fó took mensajen para sira bele loke sira-nia hanoin relasiona ho asuntu tabaku nian. Di'ak, ha'u hanoin, ha'u-nia mensajen, hanesan ohin ha'u dehan katak, hakarak atu para, primeiru tenke iha komitmentu. Komitmentu, ha'u hatene la fasil, maibé ita-boot sira iha komitmentu, ita-boot sira bele para ou ita-boot sira bele hasa'e. Entaun, ha'u hanoin ami pesoál saúde sira, ita mós fó ona formasaun pesoál saúde sira iha sentru, territóriu laran tomak, inklui RAEOA Oekusi. Oke. Oinsá ita-boot sira bele bá, ita-boot sira bele husu informasaun atu tulun ita-boot sira, counseling ka ou informasaun ba ita-boot sira para ita-boot sira bele para fuma. Hanesan ohin ha'u dehan, fumadór ne'e tipu rua, fumadór ida mak fumadór pasivu ho ativu. Se ita-boot sira para, ita-boot sira bele proteje ona ema ne'ebé ita-boot sira hadomi, ita-boot sira bele proteje, halo kalkulasaun ba ekonomia uma laran karik bele di'ak fila fali, ita-boot sira rasik mós, ita-boot sira bele fila fali ba saúde ida ne'ebé di'ak, saúde ida ne'ebé saudavel, ita-boot sira bele, ita bele dehan espetasaun ida moris ne'e bele aumenta ba beibeik. Tanba dadus hatudu katak ita ninia mortalidade ba prematur ba NCD ka moras la hada'et ne'e, Timor agora sai hanesan problema boot. Mate iha komunidade sira barak ema dehan mate atakasaun fuan. Ou mate tanba kánser. Agora ida-ne'e fatór risku sira hanesan dehan ne'e, nia kontribui ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, liuliu ba inan-aman sira, kontrola ita-boot nia oan sira. Atu fó karik osan, ou importante liu maka ida-ne'e, iha uma laran maka, hanesan karik, haruka sira tenke sees tiha husi sigarru suar, se lae kona sigarru suar, sira bele trai sira ou provoka sira bele tau fuma. Ne'e mensajen ba, hanesan. Di'ak. Obrigadu barak, maun doutór, ba De nada. mensajen ne'ebé mak furak tebes. Di'ak maluk telespetadores sira, espera informasaun ou mensajen husi doutór Helder Juvenal bele to'o ba ita-boot sira, ita-boot sira bele foti nu'udar bukae, bele aplika iha ita-boot sira-nia moris atu nune'e ita-boot sira bele moris saudavel liután. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ba iha asuntu tabaku ba iha ohin loron nian. Ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai, nafatin ho programa Conversando sobre Saúde, konversa ba moris saudavel. Ita sei hasoru malu fali ho tópiku interesante sira seluk. Adeus. Obrigadu.